Kalau kita dalam perjalanan, traveling, musafir, dalam jarak yang jauh dan lama, sampai 8 jam, sampai 18 jam. Dulu Ustaz pernah pergi ke Toronto, Kanada, sampai 18 jam. KL, ke Hong Kong, kemudian langsung. Pertanyaan, bagaimana kita melaksanakan, Pak Ustaz, salat subuh yang tidak dibenarkan kita lakukan jamak? Betul? Jamak hanya boleh Zuhur dan Asar, Maghrib dan Isya. Subuh tak boleh jamak. Pertanyaan, Pak Ustaz. Karena dalam kapal terbang, begitu susah kita hendak ambil uduk. Air sedikit. Kadang-kadang orang ketuk pintu. Sehingga tak sempurna uduk kita. Pertanyaannya, boleh tak ketika itu kita tayamum? Hadirin dan hadirat. Pertama yang Ustaz tidak sebutkan, uduk tidak perlu air yang banyak. Ustaz pernah lihat seorang ulama uduk hanya dengan setengah gelas saja. Setengah gelas saja, bukan penuh. Diambilnya air, masukkan ke tangan, masuk ke muka. Sikit lagi, muka. Ingat ya, basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, sapu kepala, sekali pun dah cukup. 2 kali lagi bagus. 3 kali lagi baik. Tapi sekali sudah sah dah. Dan Nabi pernah lakukan ini. Nabi pernah minta Osman ibnu Affan ambil sebekas air, lalu Nabi beruduk semuanya sekali-sekali saja. Yang penting sudah dicurahkan ke muka, ratakan. Kemudian Nabi minta bekas yang kedua, Nabi buat 2 kali 2 kali. Kata Nabi, cara yang kedua ini better. Nabi minta satu bekas lagi air, Nabi buat 3 kali 3 kali. Kata Nabi, ini the best, yang terbaik. Itu sebabnya nasihat Ustaz, bila musafir, ada jual botol kecil seperti ini untuk spray. Spray. Air dalamnya spray. Untuk muka, tangan dan kaki hendaklah dibasuh. Basuh maknanya hendaklah air yang mengalir. Untuk kepala, bukan basuh, sapu. Basahkan saja, spray pada tangan, sapu kepala. Tapi untuk muka, spray. Spray bukan makan air yang banyak pun. Spray, kemudian kita sapukan. Air yang sudah merata tadi, kita sapukan. Spray pada tangan, sapukan, ratakan. Spray pada tangan, sapukan.
Spray pada telapak tangan, sapu, dan spray pada kaki. Apalagi kalau kita musafir. Boleh kita usap saja tangan kita yang kita spray dengan air tadi. Kita sapu saja di atas stokin, atas dan bawah. Kalau khuf, itu bahagian atasnya saja, sampai buku lali. Okey, itu satu alternatif. Nah, andai kata susah juga, kita boleh tayamum. Tidak ada masalah. Kalau kita mengalami kesulitan untuk beruduk karena ketiadaan air, kita boleh tayamum. Tayamum ini dengan debu. Letak saja di meja di hadapan kita duduk, satu tisu, tabur saja sedikit tanah, letak kedua-dua tangan di atas tanah tersebut, kemudian sapu dari atas, bawa ke bawah. Cukup sekali. Dan boleh kita gunakan untuk tangan sekali. Satu tepukan tanah tadi. Dan tangan pun untuk tayamum cukup sampai pergelangan tangan saja. Begitu yang datang dari Nabi. Bukan sampai siku. Siku itu uduk. Hadirin dan hadirat. Islam itu mudah. Semakin kita belajar, semakin mudah Islam itu. Yang menjadi susah ini, bila kurang ilmu. Terus saja dalam was-was. Karena apa was-was? Karena kurang ilmu. Dan was-was, syaitan paling suka. Orang tersebut akan jadi mangsa godaan syaitan. Ingat selalu, hukum dalam Islam ada dua. Hukum azimah dan hukum rukhsah. Hukum azimah itu hukum asal. Tidak sah salat tanpa wuduk. Sekarang bila air tak ada, susah dapatkan air, ambil rukhsah, iaitu kelonggaran, iaitu tayamum. Itu penjelasan Ustaz. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang kedua, Pak Ustaz, saya saat ini berada di Paris, Perancis. Waktu maghrib di sana jam 9 malam. Waktu isyak pula jam 10.30. Sedangkan fajar atau subuh jam 4.20 pagi. Ya, memang begitulah keadaan di sana. Maghrib jam 9, 1.5 jam kemudian isyak 10.30. Beberapa jam kemudian jam 4.20 sudah subuh atau fajar. Pertanyaan, boleh tak Pak Ustaz saya buat tahajud setelah salat isyak? Sebab saya tak dapat tidur. Bila tidur saya bimbang tak dapat nanti buat tahajud. Karena dekat masa isyak dengan subuh. Boleh tak Pak Ustaz saya buat tahajud tanpa tidur dahulu? Okey. Jawabannya begini. Masa tahajud juga witir adalah in between isyak tu subuh. Isyak 10.30 kalau di Paris. Subuh 4.20. Itulah masa tahajud. Witir juga boleh. Tidak pernah datang dari Nabi mesti tidur dahulu. Tak pernah datang. Cuma ulama fiqh hanya memberi panduan. Lebih afdal tidurlah dulu. Lebih afdal. Itu tidak bermakna
apabila kita tidak tidur dahulu, lalu tahajud witirnya tidak sah. Nah, itu jawaban Ustaz. Terakhir, Pak Ustaz, ini agak panjang pertanyaannya. Ustaz baca sedikit. Pak Ustaz, anak saya baru selesai belajar di negeri Jepun. Karena graduasinya pada bulan 9 nanti, sementara menunggu graduasinya, dia bekerja part-time. Setelah diinterview untuk kerja, anak saya dah Google dah syarikat itu. Menurut informasi, syarikat itu import barang-barang halal untuk dijual semula di Jepun. Tapi setelah 2 minggu bekerja, anak saya terjumpa informasi bahwa syarikat itu juga menjual alkohol. Lalu anak saya nekat untuk berhenti bekerja di tempat itu. Soalan saya, boleh tak anak saya ambil gaji dan menggunakan uang tersebut? Karena sudah tahu syarikat itu ada menjual barang-barang haram seperti alkohol. Ada 2 bahagian, Pak Ustaz, gaji anak saya. Yaitu sebelum dia tahu syarikat itu, yang sebelumnya dia tahu semuanya halal belaka. Itu sempat bekerja 2 minggu. Kemudian baru dia tahu sebenarnya syarikat itu juga mengimport barang-barang haram. Anak saya tidak boleh terus berhenti sebab presiden syarikat itu tidak ada di ofis sehingga Isnin hadapan. Hadirin dan hadirat, barangkali kita dah faham maksudnya. Anaknya sudah selesai. Mungkin tunggu konvonya dalam bulan 9. Sebulan 2 ini dia bekerja part-time. Setelah di Google, syarikat tempat dia akan kerja itu mengimport barang-barang halal belaka. Setelah interview, dia diterima. Setelah bekerja 2 minggu, baru dapat tahu bahwa syarikat tersebut juga mengimport barang-barang haram seperti alkohol. Pertanyaannya, bagaimana dengan gaji anak saya? Gaji sebelum dia tahu syarikat tersebut juga menjual barang-barang haram dengan gaji setelah dia tahu. Hadirin dan hadirat, berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Yang halal itu jelas dan nyata. Yang haram itu jelas dan nyata. Bila bercampur antara halal dan haram, ini yang disebut dengan syubhat. Selanjutnya kata Nabi, wajtanibu syubhat, hindarkan, jauhi olehmu daripada perkara syubhat. Sebab perkara syubhat boleh membawa kepada haram. Bagus pertanyaan puan ini, karena cukup berhati-hati dalam menyara hidup, termasuk anaknya. Sebab Nabi bersabda, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempat yang lebih utama.
Nah, sekarang timbul pertanyaan. Bagaimana dengan gajinya, Pak Ustaz? Bagus. Ada hasrat ingin keluar dari syarikat tersebut. Cuma tak boleh tiba-tiba keluar karena presidennya tidak ada di tempat. Tak mengapa. Itu namanya darurat. Cuma tentang masalah gaji. 2 minggu pertama gajinya halal. Pada gaji setelah dia tahu itu, sebaiknya jangan dia gunakan. Mengapa Ustaz berpendapat begitu? Al-Quranul Karim menyebut, Ustaz lupa ayatnya, tapi maknanya exactly macam ini. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Jual beli boleh. Apalagi barang-barang halal. Riba itu haram. Wa harramallahu riba. Dalam Al-Quran disebut, segala riba-riba yang telah kamu lakukan sebelum turun ayat mengharamkannya, halal bagi kamu. Riba-riba yang telah kamu lakukan sebelum turun ayat ini, maknanya sebelum kamu tahu itu adalah haram, halal bagimu. Tapi jangan ulang lagi. Jadi menurut pandangan Ustaz, gajinya yang dia telah Google syarikat itu menjual barang-barang halal. Lalu dia pun bekerja. Dia tak tahu yang syarikat itu juga import barang-barang haram. Oleh sebab itu, gaji 2 minggu yang dia tahu syarikat itu menjual barang haram, halal baginya. Tapi yang berbaki itu, sebaiknya dia derma saja, kemana saja yang dia ingin dermakan. Wallahu a'lam. Ini saja yang dapat Ustaz sampaikan berdasarkan ilmu Ustaz yang sangat terbatas. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri